Tuni hin kipa um tah mai in. Pathen mina taokhomna program ho a, Behing, T Behing, na, ina lo ha. He, he. Behing lama akiche in, taokhomna program nom tah kimanchah jouvin, hiche ni sali ma hin Pu Joseph toh Pathen thu a ga houlim toh komen hiti hin phat kaga mang khom un. Masa hitabang phat pha eipe pa Pathen chu loupina chang hen lang na. Amen. Tulai gamsung thil umdan ho hi akive in kingaito jin ahile, houbung denomination atam val tan. Houbung denomination hin Pathen thu hi atin toh kilou thim a. Pathen thu sei khat jong chu na. Khosunga Pathen thu hung kalsonpi le houbung a kona ahilou le, lekha nang kipu inam ti ho hi um in tin. Hiche ho jeh a hi Pathen thu jong hi iti sei ding ham. Pathen lhagao in aumpi a testimony hoi tah tah. Ei houbung hilou jeh a Pathen thu ingai lou nau jong tamtah um ding ginchat um in. Among a, hiche tabang ichepi ho hi thil dih a nahet a thil itabang ham nang mudan le nang ngaidan? Ka kipah e. Pathen thu hi thugil ahin na. Mi jousen idinna, itahsanna chu dih kisa soh kei hin. Keiho tahsan hoi pen kiti soh kei hin na. Alangkhat a sei a chu ikhu iveng jong kidei pen chu um, idang khu veng sanga na. Eima hi kingaisang dihsat in aum jing in, hiche angaina hin. Sopi u le nao jong, isopi u le nao kingailu jo. Mi thi jongle, a kho he kitia na. Ei mi het i u le nao thi kha le chun na kisa chu. Chai kha, eima, ichang, eima lamkai jouse hi, eima lampang thil ho jouse hi deisah nai kiti mihem hi, ahin angaina hin. Chuti tabanga chu houbung jong, tahsan thudol jong, eia chu hoi pen pen, adih pen pen tia hin na, mi jousen kigel soh kei mo ahin. Ahin chulai hi, thudih thutah hi hetkhen theina dinga hi. Eihon itahsan nau lhungpi Bible hi thudih thutah kiphonna ahin na. Isaiah bung 8 chang 20 na chu hiche thu le la toh kitoh a seilou chu, ama a vah umpoi ti chu na. Chua chu eihon, hiche, eia chu adih khel khel, ahoi pen pen ti hi nge ipom diu mong chu hinai. Chua chu kichepin hijongle, eihon itahsan nau chu ipatep jiu ngai chu. Midang khat in thu hung sei a, midang khat in la hung sa le, hoiche ham natahsan na chu Bible a um nam ti na, idoh u ngai. Amaho chu ga thetna, ga nungsun a, ahilou le, Pathen thu kihou ngai poi iti uva le chun, thudih aban hetbe na thei chu na, lampi kikha kha hung hi ji chu. Che chu kagel chu kanu. Pastor Khuman experience khat asei in. Hoilai ham a Pathen thu sei a kache le, office langa kona lekha nan kichoi hinam, eitiuvin. Lekha kan kichoi hiche hi ati. Bible chu kavetsah ati uva le. Che chu hiding mong ahi. Ahinla che hi alhangpi a hi kei mudan a, denomination hin bang iget uva. Pathen thu gospel vang chun bang akigen pon. I houbung mi keh khan ti hi chu. Min Pathen thu dih thutah ahin mu ding pa lam kigel talouvin. Houbung member ho chu ti tabang hana. Kivenna khat ahin. Che vang hi chu ahithei ahile ken kasei jin. Solchah te bung 17 chang hitia isim ahile hiti khat um chu. Berai mite ho chu Thessalonica mite sangin apha jo uvin. Kipah tah in eilem uvin. Kathusei ho chu dih nam dih hiam ti. Niseh in Pathen lekhabu chu aphet jiuve ti chu. Che tabang ding dan chu, Christian te chu. Koi hung sei ham, koi pa ham hung sei jong chu. Mo kha jeng sanga chu. Athusei hi Bible a um nam. Jesu Christa min pana hung ahile, Jesu Christa huhhingna thupha ahin kalsonpi le, Bible a kijih hinam asei hoi ti hoi. Mipin nakhol ji leu na. Che ding jo chu chu. Che chungchang a na ngaidan khat le nin sei tin. Kakipah lheh jing e, Paul ti ho dinga hung chu, Jesu Christa tahsan chate ho chu thet um tah nahi chu. Paul in Rome a sei kei, Pharisee lah Pharisee nasapen kahin na, ati chu. Ahile Jesu Christa kouna hung chang a Damascus lampia kona chu. Ahung mitvah phat na chu, ahilou le, huhhingna thu ahin mu phat na chu. Ama hin, natoh, nasat dan dan chu. Atahsan masanga Pharisee chankhompi hon chun tha dinga hol liu chu na. Thadoh tei ding atiu chu. Hichan a chu hinkho kikhelna Paul chunga mu thei ahin. Chulai tah dih dih chu thil kikhel, hinkho kikhel le lol tahsan kikhel, thil bei hilou ahin. Paul banga Berea mite jong chu na. Achepiu, Juda te chondan chu achepiu chu. Chulai chu Jesu Christa tahsan kelngoi chu Jesu Christa atahtah pa chu athitai ti chu tahsan hah ahi chu. Khang kikhel lai tah ahi jeh a chu. Ahivang Berea miten bol chu ipi ham tile Juda te chondan ati loupi chu. Na, Pathen thu lekhabu a aphong uvin ati chu. Chulai tah chu amahon lekhabu a apho uva chu, kachondan u jan hilai a jong kelngoi kithana lai a, ati lou chu. Jesu Christa thina chu naicha hi a na. Ahivang amahon khang kikhel chu amaho khang lai tah chu, amaho phat lai tah chu khang kikhel ahi vang a chu. Hiche thupha, Pathen thu a kona chu aphotchen u ti chu na. Hiche chu, hiche phat vel a hon bon abol thei le eiho, Jesu Christa Pathen chapa ahi ti ihet nung uva chu na. Hiche hi phatah a iphoh dihsah u hung ngai in na. Ichondan u, ikilamkai dan u, ikho iveng u, kivaihop dan. Ahilou, keiho gamsung hitia kithulutna kasem u ahi ti ho na. Hiche ho ipansah nalai u hi, Pathen thu hin eihon Pathen thu ikhah u chu. Pathen thu hi chung uva lenggam kehlen be thei nailou ahi, ti chu kaga seinom ahi. Hiche hi phatea gel a ahile, Pathen thu dih thutah ho ikikhah khum khah thei diu ham. Ahi chu, eihetna jong, eihoubung se jong chamkim lou maithei. Na, Pathen thu nana chu hiti um. Ahile tulai min Pathen thu behseh hi donlou tabang hin kamun katina chu. Khosung khat a min Pathen thu dih thutah ahin jui ahile, ahoubung a thu dihlou tamtah um ho chu jui nom talou a, Bible a hitin kisun e ti, Bible thutah ho chu ahin jui ahile na. Khosung min vetdan a lungthim le. Ga kiti chu um le haosa te in jong vetdan a lungthim le. Akhoh le khosung a mei peh lou ding, tui peh lou ding, lou vatsah lou ding ho chi chan gei jong um nalai hin na. Kisei pap jep le, adih jong ahin. Thingnoi mi hung goi, kigoi khum ti jong um nalai chu. In mun lou mun jong chohsah lou chule kichodoh nalai ding na. Ti ahi nalai in. Hinge, nan sei le kakipah e, hiche chu. Tulai tah hi, eihon hiche chu lhagao natoh, ahilou le Pathen natoh dan a ingaito lai tah u hin na. Tahsan kibahpi lou te hung a le mei peh lou ding. Tampi example um in na, higa sei thu in amin pha nom lou thu hin. Tui jong peh lou ding, tui kikhampi jong um in. A u nao hi nao chu suhtan jing uva. Tui mun hahsa tahtah thinglhang tui bei hilou hi a na. Tui jong akhapi um in. Electric jong akhapi um in. In mun a chensah lou jong um in. Lhanmol apeh lou jong um in. Chule, khosunga kilamkaina, kivaihopna jong jaosah lou na. NREG ho chan gei a, ahilou le dangdang chan gei a, chan ding lom ho akhapi jong um in na. Hiche hi, Bible in, nahou kibahpi lou teu, bol un atina lam toh kituh in vang, kagel pon na. Ajeh chu Bible in, namelma kisan ngailu in atin. Chule Peter a khu, ivet na le khun, nathilbol phat u na. Mi jouse chunga thilpha bol un tin. Paul in thilsutna khu ivet na, thilpha bol jing asein. Chule Jesu Christa in, nachonchan dungjui uvin tin na. Eiho hin, leiset a hi, thilphalou ahilou, miphalou ahilou le, ithet miu jong chu, tahsan kibahpi lou jong chu. Ama chu migilou bol a kibol thei lou chu. Christian dihtah ten Pathen jal a na itoh tiung le vang chun, imelma te chunga jong chu chanpha ichansah uva, ngailutna mel a na, ilimbol u ngai ahi. Tulai Christian te lah a hi, hitia tahsan kibahpi lou te ithet dan u hi, hiche vang hi, Pathen mi thet dan ahipoi. Pathen in athet chu thenglou, agilou joh thet, mi thet pon na, akhatna. Chule Satan in mi abol dan vang hiche hi. Satan in eithet dan u, Satan in amelmate abol dan hi, ngailutna beihel a abol dan u. Hiche joh toh chun hung kilou in na. Chua chu koi mel tah lang hi uvam ti hi, hasei louva hung ihetsa jing u hin na. Hiche chun eihon jong hitia hi, Christa sei banga melmate ibol diu chu ngailutna mel a ibol diu. Mite nachonphatna hin mu tiung le vana na Pathen u chu avahchoi ding ahi tin na. Chua chu miten itahsan kibahpi lou te chun ichonphatnau, ithilpha bol u chu ahin mu uva, Christa i Pathen u chu inatoh uva kon ahin mu tiung le achamlou uva Pathen ahin kihol diu ahi na. Hiche joh chu ibol diu dan hinte ti kasei nom e. Christian khat hina dol a Christa ngailutna ho nei ding hina pin na. Kho khat chu, khomin chu gasei nom jep pon. Khosung lutna dinga chun signboard lentah tah un. Hiche signboard chun Bible chang kitah in. Galati bung 5 chang 22. Lhagao lang ga khu chu. Ngailut, cham, ipi ham, kicham, kingailut ti ho tamtah um chu na lhagao lang ga khu. Hiche ho khu atah u ahi a. Ahivang khosunga chu ga kiti chom le Adventist houbung ahung lut phat a chu khomite chun ahin thet u ta chu. Lhan jong peh lou ding, khosunga kivui thei lou. Khosunga mei apeh lou ta, tui apeh lou ta. Ipi pi ham. Khantouna development jouse chu ama chu khahsah u. Job card jong peh lou. Ahile khosunga chu Kol Nepali jong cheng nalai. Amaho jong chu angai banga khomi hi. Christian hi deh lou. Ahile Adventist te chu iti sei them. Thet a ti sana na thet u. Adventist te chu Pathen ahou dan u chu dihlou ham. Ahilouleh milim, ahilouleh amaho a chu ichan gei a thet um ham vang chu kahepon na. Iti tabang ho jong chu ana um in. Hiche hi kangaito ahile Dragon in adou chu Pathen thupeh jui a. Jesu thu het. Revelation bung 12 a khu na, chang 10 le chang 7 a khu. Asuh guilhung u ahi dem ti pa chu kalungthim a um chu na. Mong a, Satan in adou ding houbung hiche numeinu chilhah ho chu koi ho ham ti chu. Hiche chu nan sim a le ga seidoh u. Kakipah e, Revelation bung 12, chang 10 le chang 7 na. Dragon in adou ding numeinu chu na, achilhah ho chu Pathen thupeh jui a, chule Pathen testimony nei na, hettohsah nei ho. Ti chu ahin, abeilam a chu ga seichen ta jing katin. Chule, chutoh kilhon chu John bung 16 na a, chang 2 na a, nangho houbuh a konin nahin nodoh uvin tin, hiche phat le chun nangho nan tha diu, nan suhgenthei diu tina ahin na. Chuteng le amaho chun Pathen natong a kingaito diu atin. Jesu Christa abolna bang bang uva chu, Jesu Christa le mitheng ho abolna u chu amaho hi Pathen natong a kingaito chu na, hou lamkai ho chu. Ahivang adihlouna u chu, Jesu Christan chulai asei chu. Hiche tabang chan a chu ni nunung a mitheng te chu, nangho na suhgenthei diu, na engbol diu, na tha nalai diu, ahivang Pathen natong a kingaito diu ahi ti chu. Tulai ivet na le hin, hiche natong ho chu koi ham tile thilse bol ti ta ti o. Pathen chate suhgenthei a pang ho chu koi ham tile, Pathen kahou e ti ho mama hung hi chu. Midang kingolsah tah ahilouleh, midang Pathen hephalou ho hilou chu. Pathen kahouvin keiho hi Pathen nungjui kahi ti ho chacha hin, Pathen cha dihtah te ho engbolna hung, amaho hung hapan pen diu na. Hiche ni nunung kihetna khat jong ahin. Hiche chun, phat chesa ivet na le hin, church history houbung thusim a ivet na le hin, Isaiah te, Jeremiah te chu houbung in ana tha ahin. Alangkhat na asei a chu Israel chate hou lamkai hon, mipi hon na. Ana engbol uva Jeremiah hon chu, Isaiah hon chu tang ni, tum ni su hin na. Melse tah a tha, melse tah, Jeremiah hon chu kukhu a selut uva, thimo, thimo a, achaina thi ahin. Hiti chun Paul te jong na, Peter te jong, mitheng te Stephen jong ahung thi pan tan Jesu Christa jou a chu na. Seijui te la martyr masapen. Ahile, hiche jou a chu church history a ban a ivet na le hin, houbung mama in athasah hi chu na, Rome hon tha ji uva chu. Hiche jou a chu ivet na le 1260 ti kape banga years ka, kum 1260 sung. AD 476 a hung kipan chu na. Hiche kah sunga chu Dark Age kiti ve to. Dark Age sunga hung chu, houbung mitheng te ho hi koi in atha ham tile, houbung mama in atha kit chu. Catholic Church lamkaina hi, amaho houdan, hildan, chule kilamkai dan toh kitoh louva, tahsanna nei ho jouse u chu atha chimit kamu chu. Million, million a kithat ahi ti chu, church history a kisimdoh ahin na, achet chu kihet tapon. Christa hung phat le bou kihe ding. Ahile hiche sunga hung chu ivet na le, tahsan lou ten, tahsan te athat uve ti hilou chu. Tahsan chate kahi ti ho hin, tahsan dihtah te tha. Tuhin hiche thaneina chu akilamang tan. Ahijongle. Hiche chu, themkhat interrupt ga. Tua, Rome te Christian ahi masang uva, Christian ho atha sang un na. Rome te Christian ahi jou nung uva, Roman Catholic pom dan, chepi dan, jui lou Christian tamtah chu atha u chu. Ajat ni na tam jo ti. Oh, ati mo. Anasa vale. Rome te Christian a ahi masang uva atha sang a Christian ahi jou nung a atha u. Kho jo che. Hoi so jo che ti dan. Hung khuti mama inte. Ajeh chu, thusim sun hon asei dan uva chu million, million, World War na, World War One to World War Two, gal lin khatna le nina sanga thi atam jo ahi tiuvin na. Hichan geiya chu hou lamkai hon ahilouleh, hiche hou thua kilamkaina chun, Pope lamkaina chun, Catholic Church chun, mitheng tampi ana tha ahin na. Chutabang chu tuni, ni nununga hi Jesu Christa hung tengle, ahung kon tengle katina. Hung nasa jo cheh nalai ding ahi ati hin. Hiche ho jouse chu avetsah ahi nalai, atahpa hi hung nasa jo cheh ding ahi. Chujeh a hi history thusim hi avel a hung suh kit ahi kiti tabang a chu na. Tua hi ivet na le hung kigong pan dan in um in. Hou thu hi ache nasa cheh cheh in na. India jong secular country vang Hindu te hat cheh cheh hin na. Muslim te jong khou cheh cheh u na, atahsan nauva. Christian te jong eiho lah a Christian tahsan kibahpi tilou dang umlou ding ti hung nasa cheh cheh. Chiva ivet na le hin Bible thu um talou hin na. Eiho jong, mi nuisat thei pouve tia, eiho houbung ham, eiho kiloikhomna ham khat chu dopsang ding joh chu na. Hung thupi tan. Hichun Bible in tha nei khom cheh cheh. Hiche vai vana le Pathen, Bible Pathen nungjuia kisei vanga chu Bible thu kijuina um talou ana. Eimahon kiloikhomna dungjuia, kiloikhomna organization khat iti hatsah ding ham ti joh lunggel a kichepi dan in um tan. Hichun ni nununga hi, hiche ki-engbolna hi hung hat cheh cheh ding ahi tin na. Bible a kona imu chu neokhat kaga sei be nom in, hiche toh kilhon a chu eiho lah a thilsoh ho hi thil kidang behseh vang hilou ahi. Chule hiche hin houbung member naran ho chu lhagao a ahin na ding u Bible thudih thutah chu kikhol jo hen lang na. Ahou lamkai ho, milen milal ho, adinga amaho, ipi phachom ham amaho, bubel, mebel ding, amaho, ne, podoh ding bep a pang u. Lamkhat a hou lamkai ho chu hile, mi thudih he jongle, athudih chu jui a le, mi lo nei talou ding chu. Na. Dia chu. Amilham ho beh chun, lhagao a ahin na diu. Ka lamkai pau neipui nau, Bible toh kitoh hinam ti mo. Chu phaten kikhol hen lang. Keiho Gangte lang, Santing langa koipa ham khat chun, i thudik u hi, ana dik lou khat le, koi ngoh ding u, akiti ta banga chu. Khol jep ngai chu. I thudih u hi jui nam. Amaho thusei jong hung ngai di chu la. Dia chu. Amaho houbung thusei jong hung ngai di chu la. Eiho a jong compare bol a, ipi ham adih lou na. Ipi ham Bible toh tia vet kit di chu na. Chuti bang chun member ho jong kikhol thei leu pha dia. Ahinla member ho jong chu mi meisan ahile vang chu Bible in mi meisan ho vang chu Jerusalem polam a uicha ho, doichoi ho, milim ho ho, mi meisan ho ti. Mi hangsan ho, hou lamkai hijongle Pathen thu toh kitoh lou ahile, amaho kichat lou le. Hiche Bible thudih jo hila, tekah thun. Choldo ni thengtah ni ding geldoh jing ti chu Bible a um hi chu la. Ibola adih um geh go a adih lou a ki um um dem tia. Hangsan tah din di chu na. Amaho hangsan jou lou hi ahile, mitcho khat in, mitcho akai le, hoilai kei tiu ta ti khat um chu. Chuti banga chu, hiche viewer in ngai um jongle, ahithei ahile, hangsan tah in, thudih thutah chu kihol hen lang dinpiu le, amaho langa suhsatna loupi tah amu thei diu. Hichu, mi jouse hin i dinna hi dih kisa hin jou a isei tabang chun na. Keiho houbung adih pen in, ahilouleh keiho khu hoi pen in, keiho khu hi anom pen in, ahilouleh Hindu te jong chu keiho hou adih pen ati chu. Muslim te jong, Muslim adih pen ati chu, Buddhism te jong na. Koima hin, i dinna hi, i umna hi, kisei sin umlou ahilouleh, i hung seilitna thu le la chu kingaisang cheh ahin na. Chujeh chu, i tahsan nau chu um cheh ahivang Jesu Christa in hinna lampi khat bou um e ti chu. Chujeh chu tahsan lheh jongle Hindu te chu che khel tau chu. Buddhism te chu vangam kai lou di tina chu Bible dungjuia na. Eiho Bible tahsan chate hiuva. Chujeh chu i tahsan nau chu det lheh jing jongle, i tahsan nau chu adih pa i tahsan u ngai na. Bible thuseina le Bible in hiche bol un ati toh chun kitoh chan a i tahsan u ngai chu. Keihon ka tahsan pou le tia i umnauva, i mo umuva, midangte thetna hin khui man uva le chun, eiho dinga Bible kipe lou um talou chu. Ajeh chu Bible i phet talou jeh uva chun na. I umnau sanga dih jo chu ipi dih jo um nalai em, hiche thu hi Pathen in tonsot a i sim ding uva akoi ahin na, vangam i lut nung jongle. I het u lhom a lhom hi chu. Aban man a i khandoh cheh ding va, kipilen cheh, kipilen cheh, kipilen cheh ding hin. I umnauva va kim hi nailou hin. Tua eiho jong Seventh Day Adventist jong va kim hi nailou chu. I het be diu, i khantou be diu um jing nalai. Chujeh a Christian khat chun, Pathen thu het nom a, Pathen thu ngaisang a chun, itin ama jong lhagao a kila, lhagao a dangchah a chun, itin ama jong le Pathen a dinga chun lungkot hon jing jing ahin na. Eihon thu le la chu i khol uva, thu le la chu chomlam a sei ding chu update i kibol jiu ngai ahin na. Tua na sei chu ken jong ka ga seidoh nom. I tahsan hi hinpi thei um in thipi thei um e ka ti nom chu. Tekah thun ga ve ta leng. Eden hon a chu Eve le Adam Pathen in asem til chun akoi in. Hon lailunga theise le pha hetna vang chu naneh lou diu, naneh ni ni nathi diu ahi. Pathen thu chu neh hih in, naneh le nathi ding ti chu. Ahile gul chun ahung thep a, Pathen sei toh kilou talou, Pathen o hi talou khat chun. Thi lou ve, naneh u le Pathen toh nabah diu ahi. Naneh u le Pathen toh nabah diu, nachih diu ahet jeh a chu Pathen in naneh diu phal lou ahi, ati le. Pathen in thilpha khat chu eiphalpeh lou hi ong, ti lungthim chu. Evi chun anei phat a chu. Pathen thusei chu tahsan lelna hin nei in. Pathen thusei lou khat, hung seipa thusei chu atahsan jeh a chu. Anei a le thi lou hita chu. Che tabang che ta chu, tunia hi Pathen chun kamchenga, nidang laiya, Old Testament laiya, Abraham te ho, Adam te ho houpi banga chu, eihoupi ding talou pi chu. Kum 1600 lam ana kijih hiche Bible chun eihoupi ding ta. Bible a kijih geh gu a, Bible a atheng poi, apha poi. Nahaimil lou hel ding u, nabol jing ding u ati laiya na. Kihaimil a, kibol talou a. Bible a umlou khat hung kila a, kija a, kijui kiti chu. Evi lhuhna mama chu. Itahsan ho hi ithipi kha diu ham? Itahsan nau chu Bible toh kituh lou a le. Ithipi diu. Chea chu tunia hi itahsan nau chu Pathen thu hinam? Pathen thu hilou a le. Evi nathipi banga chu ithipi thotho diu. Kaseidoh nom e. Chulai tah chu Corinth thot nina na. Corinth thot nina, bung 11 chang 14 na chu. Satan ama tah jong chu Pathen vantil na, em lenglung vantil bangin ahung kilah in. Hitabang tah chun ama hi khuti thei le bon. Akhuti thei le chun a minister te atin. Asolchah te, a pastor te, evangelist te ho chu. Amaho chu chondih tah te dan a hung kilang diu. Mi tampi alhep lhah diu ahi tin na. Tijeh a hi lhep kiti hi Bible a kiha sei pen. Satan ama tah jong vantil thengsat dan a hung kilang ding. Aseijui te jong, a pastor te, evangelist te jong. Chea chu lhepna kiti hi atam a hung tam ding, hetkhen hilou ding chu. Lhepna ilut louna diu lampi umsun chu Bible hi ana. Chi hi ikiven nau umsun ahi na, ti chu iga sei nom in chule. Ijou a isei topic chu, achaina kasei nom chu ipi ham tile, tahsan kibahpi lou te hi, iti, amaho a kona iti kiven diu ham na. Khu le veng a chensah lou kiti chu, tahsan lou te bol dan hi di ham, hi di hinam na. Pathen in vang chun chi chu adei pon. Chule, Pathen in force a mi bol ngai lou. Chule amaho chun houbung huhbitna ding tiu hi mai thei. Houbung ihuhbit uva, Pathen thu ihuhbit lou le, ipi pha chu um ham? Houbung jeh a loldong am um a, Pathen thu jeh a loldong am lou. Um lou na. Ipi ham um jeh na. A houbung joh ven ding, khosung joh ven ding hin, Pathen thu chu ven ding hitalou in na. Pathen thu chu ikhadoh u hitan. Chi chun, Christian te ho hin, ikilungtopi lou, aum a hijongle, phatna na, thupha a, chonphatna, chondihna hi mi lung hi ila u ngai. Ahilou mi chunga ngailutna imusah teng le miten, i Pathen u ahin mu ding ahin na. Tekah bia khu khat a chu mi khat te chun Nepali ho koma sei le, "Oh, chite khu te Pathen le vang chun ol gel ta vinge," ti chu. Chia chu ava u kimu masa lou ei jeh a chu, athudih jong kisan thei lou ta chu. Chia chu tahsan kibahpi lou te i insa inlhang hijongle chonphatna ijo ngai na. I tahsan kibahpi lou jeh a chu, "Ei, nang Seventh Day ana lut lou le, ka koma nachen thei lou ding." Ti chu na Seventh Day Adventist tahsan dan ahipon na. I koma chu kol hijongle, vai hijongle, Pathen phatna chu imusah ngai. Chuteng le mo kati a Pathen u tabang ham ti chu ahin mu ding ahin na. Pathen thu chun melmate jeng jong na. Phatthei boh ding, melmate jong ngailut ding taopeh ding tina lai chu. I melma hilou, i sopi, i vengsung mi hi, nidang phat danga jong i kilop khompi, i khosah khompi khat. Pathen thudih ahin mu ahile, thet bol jeng kiti chu. Chulai tah chu, abang kim khat akithet tu dan u chu, akijep tu uvin, police a hung complain kibol uvin na, court kisan akai uvin. Hiti chun thisan naisan suh un jong um in, sambu ching ching kikai tu uvin na. Ti chu Christian te chondan ahi nan vang nem na. Ti chu Christian te ahipon, Christian dopa nungjui ho chondan ahi joi. Christian mun in kivon jong le na. Kelngoi vun chu kisil jong le sunga chu ngei tina ahi. Angai chu hung pot thotho i chon na. Kipa men tuni hin Pathen thu gil tah le hoi tah khat aga kisei khom in. Tuni hin hiche hin via houbung mite ho jouse, Christa thisan jal a huhhing kachan khompi ho. Tunia i Pathen thu jui ho, Bible toh kitoh nam? Ahilouleh houbung a dinga loldong ama Pathen thu a dinga meisan ti ho chun, iti jongle Pathen gam ilut lou ding. Hiche chun, tuni hin phaten kikhol phau tin, Pathen thudih thutah chu hinpia juia hangsan tah a, Jesu Christan eiho a dinga eigonpeh van Jerusalem chu lhungset dingin Pathen in athu isei uva phatthei eiboh peh. Ka lunggil sung mutheng kei.